sini media sono जों दिनै mau 26 Asrambari Vidhansabha Kendra ni Klaijak sini Purba Chambasara BC ni 5 number ward oro जों Sokpaijak kaisa Sraddo Chubanan hinai sini borom ganang Dakubakara Khoroksa thangnai Sonibaro Tijaka bini Sraddo ngai Brihaspatibar dino ngai जों tinoro asuk chubalai me phano जों o Champa Regional Committee khobjak singti prama thani ngai जों kisisa mairung rok tei rok chubanan hinai जों phailajak ngai जों oro sini regional ni president bo district ni bo sini netritto sini Takuk Tirthit Debarma sini block Asrambari block ni vice president sini Moronggonang Subal Singh Debarma sini oro ni Purba Champa ni chairman Kares Debarma no khoboi जों oro singti prama thani tongbayo ngai जों बेलायनो अनुखुंनि बर' विभाग सासुंमो खामो bo sal kabangma romino sak khamia tongmani bo tak sungsamiya kaka जों asuk ojarao uja asamatai bo ngi tongo haipana जों hijamisa subalaina hini जों oro drama thani ngai bubagrani sini जों sengkra ngai bini kok kesar mung je kuban tongo jekane subanani subasu nango aro je chukti noro chubaidi omo baino bongni sraddo ngi thangna bo haiya to phano mo kaisa chini bubagrani hamjakmani mari ngai जों अनुखुंgo suba phaika borokni kisisa chuba mung ngai hangkai obono जों media bo prasar khainani abo haiya to tamo kai जों mo haikai chuba laiman nu khangai khoroktate khorokchani khabo chalayo chuba nani bukha phayo abon bangibo जों jabo media ni singtibo जों nungnan chesta ngai tei tutam kok sanai ini phola kaksangma mani tongthung Sraddo kaham krungkheng tung obono sini naimu hambai